Kõik teame, mis on AI, kuid kes või mida teeb CNC freespingi operaator, siis kilomeetrid meetriteks, meetrid sentimeetriteks ja sentimeetrid millimeetriteks, siis arvutiprogrammide alfagammi ja aspire abil saad millimeetreid taltsutades teha võimsaid ja ägedaid 5-teljelise freespingi tööjooniseid, et nendest valmistada erinevaid puidu, metalli kui ka plastiku detaile. Tule õppima CNC kursusele Kuressaare Ametikooli, sinu sõber elukestvusõppes.